Arnarsdóttir, menningar- og viðskiptaráðherra velkomna og sendiherrana frá mismunandi löndum, the ambassadors from different countries. I'm going to welcome the honorary guests. Alexander O. Philippe, are you here? All right, he'll be back later. I'll welcome him then. All the movie makers here, all the RIFF moviegoers. This is the 19th time we have RIFF in Iceland, which is really nice. It feels weird saying RIFF with an English accent. I'm very used to doing the Icelandic RIFF. But it's a great honor to be here presenting for you the 19th time we opened this festival. And I will now introduce Hrönn Marinós, the festival director. Góða kvöldið. Kæri ráðherra menningarmála, aðrir gestir, velkomin á setningu RIFF í 19. sinn. Við sem stöndum að RIFF erum alveg rífandi stolt yfir að hafa sett saman glæsilega dagskrá eitt árið enn og það með myndum sem að hver á sinn hátt eru einstakar. Margar þeirra hafa sópað sér verðlaunum á nýafstöðnum stórum kvikmyndahátíðum undanfarna mánuði. Aðrar eru splunkunýjar sem fáir í heiminum hafa ennþá séð. Þetta eru myndir sem á einhvern hátt vöktu athygli okkar í dagskránefndinni sem hinn kunni Fredrik Bauer leiðir. Allir eiga geta fundið eitthvað við sitt hæfi á RIFF. Ég sérstaklega ánægð með vitranarflokkinn sem við stofnuðum árið 2005. Inn í honum eru 8 nýir leikstjórar sem keppa gullna lundann. Það sem einkennir þann flokk að oft eru farnar nýstáðarlegar leiðir með kvikmyndaformið. RIFF samtíma spegill, margar myndir að fjalla málefni líðandi stundar. Í flokknum önnur framtíð líka keppt til verðlauna og þar fjallað ólík málefni sem brenna á samtímanum. Við efnum til umræðna eftir myndir í þeim flokki og endum með málþinginu bakslag hvað í fjandanum í gangi, þar sem rætt jafnrétti, populisma, umhverfismál, stríð og fleira. Ég gæti talið upp margt fleira en nefnum til viðbótar hve ánægð við erum með íslensku myndirnar í ár, fullt af stuttmyndum, heimildarmyndir eftir Ólafur Flör og Sigurjón Sighvatsson og lokamyndin okkar verður heimsfrumsýning á Sumarljósi og svo kom Nóttin eftir Elvar Aðalsteins. Spátnir í sérstökum fókus en það hefur verið draumur lengi að kynna nýja spænska kvikmyndagerð fyrir Íslendingum. Now I'm gonna switch into English. Dear guests, dear ambassadors, dear honorary guests of RIFF. RIFF has always been geared towards the audience. We want to see our theaters filling up because today's films are more than ever a necessity. Current events are shaking up us as a society, and the festival aim is to address many issues by screening films and having discussions about them. The festival is an hopeful effort to move and motivate people. We believe that films can change the world. This is our driving force. At this year's festival, we screened 70 full-length films and many short films, coming from 57 countries. At the heart of the festival of the international competition program, New Visions, we feature 8 debut or second films by young filmmakers from around the world. Furthermore, this year's program includes many Icelandic films that I encourage you to watch. We pay tribute to the work of Alexander O. Philippe, who is coming here tonight, and as well to Albert Serra and Rossi de Palma. The Open Sea section, as before, remains focused on the cream of the crop of the independent film scene, and the docs are as usually both entertaining but at the same time enlightening. Another competitive section is Different Tomorrow, and it's dedicated to environmental and social issues we are facing as world citizens. Part of that section this year are all kinds of discussions about subjects that concern all of us, and the seminar /What the F is Going On, where we will address issues like populism, sustainability, human rights, and feminism. This year's country in focus is Spain, where we feature, for example, Pacifiction by Albert Serra,
who will be present tomorrow here in Háskóla Bíó and give a Q&A. His film was premiered in Cannes earlier this year and got raving reviews. He and Alexandre Philippe will have a masterclass tomorrow in Hús Mál og Menningar that I encourage you to come and listen. And on that occasion, our dear Vigdís, former president of Iceland, is going to award both of them with the Creative Excellence Award. Later this week, the gorgeous Rosi de Palma will talk to the audience about her work with Halldóra Geirharðs, our great actress. We are extremely thankful to ICA, the Spanish Film Foundation, and the Spanish Embassy and Consulate here in Iceland for the great support. Finally, a dream coming through with the Spanish waves reaching Iceland. This year we did not forget to program a few horror films, which of them with a special focus on the Inuits and the Arctic. Many of the films come directly from big recent festivals like San Sebastian, Venice and Cannes. We have many Nordic premieres in this year's program and European premieres as well. Of course, we have the festival standards, such as the Swim-In Cinema tomorrow, where we turn the old swim hall into the Truman Show. Cave Cinema in Rauvarhólshellir on Saturday includes the latest Múmínálfs, with the directors from Finland in the audience, and the horror film The Descent will be screened later in the evening. We go as well to the Glacier this year, thanks to our friends at the Arctic Adventures, and we will screen the film Into the Ice there on Wednesday. RIFF Industry Days are packed with different talks and workshops with the aim to introduce Iceland as a film country and increase collaboration and talks between countries. We have, for example, a workshop on how to improve the impact of films. We will introduce new works in progress from Iceland, from Spain, from the Faroese and Greenland. We have producers panels, and we have the RIFF talks. Half of the films we screen this year are made by women. Majority of them is European. We screen here in Háskóla Bíó, but as well free screenings all around town in libraries, Kex Hostel, Mál and Menning, and more places. So be aware, you might bump into a screening when you least expect it. I am especially honored that our opening film is Vera, the film made by Tissa Covey and Reynir Frimmer that we will screen here at the festival. They are here with us tonight, along with the main actress of the film, Vera Gemma, who got awarded just a few days ago at the world premiere in Venice for her performance. Please give them an applause. They have a Q&A after the film that I am sure you will enjoy. In charge of that Q&A is actually our Icelandic Vera, so we will have two Veras on stage after the film. I would also like you to give applause to the wonderful, really amazing staff of RIFF 2022. They have been working like maniacs to make this all come true. And we have interns and volunteers from all over the world that really, truly makes a difference. Finally, I would like also to give big applause to sponsors of RIFF, and they are so many, around 100 collaborators, big and small. We are also truly thankful to the funding partners, the Ministry of Culture and Business, to the City of Reykjavík, and to the European Union, Creative Europe. I wish you a very good evening and a wonderful festival. Thank you. Thank you, Hrönn. As you can see, this year's focus will be on Spanish films, which is very exciting. So, para todos los españoles, bienvenidos a RIFF. Next up, I would like to introduce a fantastic actress
and screenwriter, which will come with what we call hátíðargusan, or the celebratory speech, I would say. And if you could give her applause, then you could welcome Aldís Ama Hamilton. Good evening, dear guests of RIFF. I am Aldís, and I will be speaking in Icelandic for my little speech, but I did want to start in English because I just want to tell you all what an amazing morning I had. I started my day off watching little black girls cry, and I just love that. I'm kidding. They were crying out of joy because they had just seen the newest trailer for The Little Mermaid, where Halle Bailey, a black singer-actress, is Ariel. I cried with them a little bit because Ariel just became their hero. And I know what it feels like because I was them, and in a way, I still am them. I want to leave you with a little tweet from Prime Minister Justin Trudeau, where I think it's his tweet, but he wrote, "Diversity is a fact, inclusion is a choice." Á íslensku þá fjölbreytni staðreynd, að bjóða með val. Nýlega var til... Já. Mjög vel sagt hjá honum. Nýlega var brotið blað í íslenskri kvikmyndamenningu þegar að lituð íslensk leikona fékk bæði að skrifa og leika aðalhlutverk Íslending í stórri þáttaröð. Og sú leikona fær núna að ávarpa þennan ágæta sal með sinni gusu og tala hennar hugleiðingar mikilvægi fjölbreytileika hérlendis sem og erlendis. Mig langar að segja ykkur af hverju ég hér sem leikona. Þegar ég var 20 þá var ég að spila tölvuleik og þar gat maður búið til sinni eigin ofurhetju sem maður myndi leika og ég tek þessu mjög alvarlega. Þannig ég byrjaði að sjálfsögða á því að skapa svona skýrustu myndina af ofurhetju með sítt, slétt, ljóst hár. Hún var með græn, tindrandi augu, pínulítið nef, þykkar, stórar varir. Hún var með algjörlega hreina og fullkomna ljósa húð, smá tan reyndar, en enga freknur. Og ég skýrði hana Aldís. Þegar ég var búin, þá gat ég ekki haldið áfram. Aldís myndi óneitanlega mikið á ljósara Angelina Jolie og óneitanlega lítið á Aldísi. Þannig ég ákvað að byrja upp á nýtt og ég skapaði sjálfa mig, eða einhverja útgáfa af sjálfri mér í þessum leik. Og þegar ég var búin að því þá fylltist ég vonleysi. Af því þessi kona gæti aldrei verið ofurhetja, hún gæti aldrei bjargað heiminum og það hafði ekkert með að gera hverju styrkleikar hennar voru eða gildi eða neitt slíkt. Hún bara leit ekki út eins og ofurhetjur litu út í mínum huga. Og það kviknaði einhverja peru hjá mér. Ég lét slag standa, ég kláraði leikinn með henni og þegar ég var búinn þá fannst mér þetta vera flottasta persóna sem ég hafði einhvern tímann séð í lífi mínu. Á þessum tíma var ég á leið í kínverska viðskiptafræði. Ég skipti í staðinn yfir í leiklist, vopnuð þeim draumi að einn daginn gæti ég mögulega leikið þessa ofurhetju sem ég þurfti svona virkilega að fá að sjá. Málið nefnilega að hver einasta manneski hefur þörf á speglun og við speglum okkur í kvikmyndum og þáttaröðum og á sviði en við gerum það líka í tölvuleikjum og í auglýsingum. Við gerum það að sjálfsögðu í bókmenntum, við gerum það í fréttunum og bara öllu því afþreyingarefni sem við neytum dagsdaglega og við hér inni sem sköpum þetta efni, við höldum á speglunum. Fjölbreytnin allt í kringum okkur og ég vil hrósa íslenska kvikmyndaiðnaðinum fyrir að hafa brugðist mjög hratt við þegar það var verið að deila á fjölbreytti leysi í okkar iðnaði. En það ennþá fjölmargir minnihlutahópar sem hafa ekki enn fundið sína ofurhetju. Við vitum alveg að það er ljótt að skilja út undan og við ætlum ekki að gera það. Ég trúi því allavega. Ég trúi því líka að við viljum gera betur. Þess vegna verðum við að ásettu ráði að búa til pláss fyrir alla hópa samfélagsins. Við þurfum að skrifa skýrar lýsingar á persónum svo þeir falli ekki bara í þetta venjulega dálkinn.
Við þurfum að finna hvatan til þess að búa til efni sem endurspeglar ekki bara okkur eigin spegilmynd, heldur líka spegilmynd nágrannans. Og kannski sú spegilmynd manneskja með einhvers konar fötlun, andlega eða líkamlega veik, með hreim, lituð, hinsegin eða kynsegin eða trans eða ég gæti náttúrulega bara haldið áfram. Við erum öll hluti af þessu samfélagi sem við verum endurspegla og við viljum öll fá boð að vera með. For my English speakers, I implore you to include in your art those who do not look like you and do not be afraid of creating characters that you may not relate to. Find someone who does relate, listen to them, include them in the creation process, and then take a chance. That is how heroes like a modern-day Ariel are created. Thank you very much. Hafið gott kvöld og takk fyrir mig. Thank you very much for that, Aldís. As you can see, this speaking table has been created for mostly Icelanders, and seeing as I'm half Portuguese, I need to be able to stand up. As Portuguese and Spanish people are a bit hobbit-like, I would say. At least. But I would like also to mention there will also be a karaoke night on Saturday. And there's nothing that unites Icelanders and Finns more than karaoke. And it's one of the movies I am most excited about, because when I was studying in Copenhagen, I remember my Finnish school friends after 2 beers would come up to me and say, "Really, we have to sing karaoke." And so I recommend also that event, along with the cave cinema and car cinema and swimming cinema. Also doing some karaoke. I also remind that after the movie and the Q&A, there will be an after party at the Edition Hotel, so people are more than welcome to join there. And I think I don't have anything else more to say for now, except að kynna manneskuna sem mun formlega opna hátíðina, Anna Lilju Dögg Alfreðsdóttur. Kæru gestir, ég ekki í Portugali, en þrátt fyrir þá þarf ég að nota þetta. En ég ætla nú að byrja á því að bjóða ykkur öll hjartalega velkomin og líka segja að RIFF hefur staðið sig algjörlega frábærlega í þessi 19 ár. Og við heyrum stundum vorboðan ljúfa, en það þannig að þegar haustið að koma, þá líka RIFF að koma. Og það svolítið stemming í borginu okkar. Og ég verð að segja að mér hefur fundist aðstandendum RIFF hafa tekist einstaklega vel til að sameina íslenska og erlenda kvikmyndagerð. Og það svolítið afrek að halda svona ár eftir ár og eins og þetta virkar á mig, þá finnst mér gæðin alltaf líka að vera aukast og aukast. Og allir borgarbúar, og ekki bara hér í borginni, heldur allir landsmenn njóta þess að koma á RIFF og upplifa það allra besta sem að gerast í kvikmyndum heimsins í dag. Ég hef líka mjög gaman af því og finnst áhugavert hvernig við erum að nálgast allan fjölbreytileika, og það eru málefni líðandi stundar sem við fáum að kynnast á RIFF. Og einhvern veginn RIFF líka, hún einhvern veginn bætir mannsandan með þeim kvikmyndum sem eru valdar. Ég vil aðeins taka undir með leikonunni sem ég mjög hrifin af, Aldísi, varðandi fjölbreytileikann og hvað hann skiptir miklu máli, og ég held að Ísland sé á okkurum svona krossgötum hvað þetta varðar. Við bjóðum alla velkomna, og ef við ætlum að vera framúrskarandi þjóð sem nær árangri, þá þurfum við það hugafar. Við viljum búa í landi þar sem allir fá að njóta sín. Og þess vegna vil ég leggja sérstaklega áherslu á það að við pössum upp á tungumálið okkar, við gerum það aðgengilegt, við séum ekkert að stressa okkur ómikið á því nákvæmlega hvernig orðin eru borin fram eða eitthvað slíkt, en við erum bara land þar sem fólki líður vel, það finnur sig velkomið og við höfum að gera út á það.
Hrönn fór svo vel yfir hvað á dagskrá, þannig að helmingurinn af minni ræðu eins og stundum gerist er ekkert kannski alveg, ég er ekkert að fara yfir hana, gerist stundum hjá mér. En mér langaði samt að deila einnig svona persónulegri reynslu, það var þannig að þegar ég var að alast upp að þá vann móðir mín alltaf, hún var að vinna í blaðamennsku, vann í blaðaprenti aðra hverja viku og það var kvöldvakt sem byrjaði frá 5 til 12 og þá var pabbi með okkur systur og ég er fædd 73 og pappar voru ekki rosalega mikið með 2 stelpur eitthvað að bralla. Hann vissi ekki hvað hann átti að gera við okkur. Hann fór bara í bíó. Við vorum bara alltaf í bíó og við fórum bara klukkan 5, milli 5 og 7 og ég sá bara allt af því við vorum hryllingsmyndir. 7 ára var ég búin að sjá alltaf alla hryllingsmyndir sem voru í boði og þetta er ekkert grín. Ég gleymi því ekki einu sinni, við erum að horfa, ég veit ekki, munið eftir myndina, þetta var svona maurar, þeir borðuðu sykur og þeir stækkuðu og borðuðu svo fólk. Sá einhver þessa mynd. En ég sem sagt að sjálfsögðu fór með pappa og systur minni. Ég er 7 og ég er 8 og hún er 5. Hún var farin að hágráta og ég þurfti að segja við pappa, sem var náttúrulega auðvitað sofandi, það var svo mikið að gera á svona köllum á þessum tíma. Hann er sofandi, ég þurfti að vekja bara pabbi, þetta er ekki mynd fyrir krakka, sérðu þetta ekki? Og ég þurfti og við löpum út af þessari sýningu í regnboganum. Ég tel hins vegar að ég hef ekkert skaðast mikið af þessu og verð alltaf jafn spennt að fara í bíó og fá mig popp og kók og það er einhver alveg sérstök stemning að mæta í bíó og þeir sem eru það að framleiða myndir og þeir sem eru að leika og eru að skrifa handritin og allt þetta, ég ber óendanlega virðingu fyrir ykkur og vil líka segja að við erum auðvitað stjórnvöld núna með kvikmyndastefnunni á svona eitthvað smá þarna, en ekki að fara til það núna, að eitthvað niðurskurð, við erum eitthvað aðeins að vinna í því, tölum það seinna, en það sem við erum hins vegar að gera er að við hefum verið að stór auka framlögin. Við erum búin að gera kvikmyndastefnu, við erum að fara að setja kvikmyndanámið í fyrsta sinna háskólastig, við vorum að styðja frekar við kvikmyndaskólan, við erum komið 35% og við verðum með sérstakann flokk fyrir sjónvarpsþátta gerð. Og þetta er bara því ég var alltaf í bíó, neitt. Og and dear guests, I've been saying like really, a lot of jokes about myself when I was a kid, always in the movies. And I'm not going to go over that. I think it's a little bit more for the Icelandic audience. En það sem ég vildi sagt hafa svona alveg í lokin er að það er ekki sjálfgefið að setja saman svona hátíð. Við spinnum það öll að þetta er gríðarlegt skipulag og vinna sem tekur allt árið. Og ég ætla að leyfa mér að biðja ykkur að klappa fyrir Hrönn og hennar starfsfólki fyrir ótrúlega flotta vinnu. Og að því sögðu, góða fólk, þá opna ég hér með alþjóðlega kvikmyndahátíð Reykjavík RIFF og óska ykkur öllum til hamingju með hana. Takk.